janji long liman com nobang sipsa kora long liman com lege sing ali itu malong liat kan kada tu mude itu sini ne de ala so penda cemat ha tu de ala so penda itu ne pulma akhri gichu ajor gichu jo lapa ta chini lo karbiang long rat ta chini lo kedam tang April siklo kritroxier ni muthade long la pen kedak ami along si tame ami along bang ke council entry tax gas bang gate bang si dak la pen ke hala pu muthade long ke Meghalaya police cewan sila tu muthade rong asor phan ke ther ke hab dolo la pen hala tu muthade asor alam jong si kroi ke pulote nang kum non pi sung krungi pu alamanda ke ther ke hab dolo nasi nona bangke ko piloma laili tum Karbi Anglong 10,434 square kilometer lahen lo litum Karbi Anglong long lelo Karbi Anglong lelo pen la so long liu kacerai ni bangke non ke litum si cerai nang kuathi Kritroxier ni lapuan alam doko ka phita council pen ta ethi alam klangkle la pen ke ala state government pen ta ethi alam ta klangkle la so teng pen lang dang te alang litum ke la bangso adu ya hoi kera ye bangke litum thang ni nge the de melo la sin nona bangke la bangso Karbi Anglong adui ahoy bangke ilitum Karbi Anglong rat emet thanga masi cerai nang po lepen cerai thekvek nang po asi pini lada ka bangai ke chengsia consultative meeting lo ka je phan ke peri koson ke claim ke dam se ge me ma ke choki ma ilitum along le thir klong ke doi ma hala so ke chengsia mai lo lepen ke non ke wangji kre hiniar ni hamren along DC office adung masi tata si dhorna doji ka protest dhorna hala so dhorna long si tame Karbi Anglong arat na ho ke do tuman si tame ko pinang do nang cheto dun pe dia phan si choning rilo lapen ke la bangso Hills Tribal Confederation along ke do asong an si tame ASDC KNCA kadu ka pen chenglok jakas kadu pen HTL kadu pen chenglok si tame lanon Assam government lapen Meghalaya government atum ke ding give and take ku polisi kaci pila pen kedeng la so polisi bangke nel tum ke deng ke athe ke Karbi Anglong ke Meghalaya phan ki pinai long leta be Meghalaya pen ke long nangi hala bang ni tum phan nang pinai ku tanil tum ke puadi ma bela si pupe la pen ha faru krisir kebra pokebra sia ningkan pen sitame ala dak bang adu hoy Sunglar dulu lapen hala soa duya hoy pen akapek along leke Meghalaya lo ke litum Karbi arat ke Karbi Anglong asor ke ludan be lasi Meghalaya phan longli ipinangi adim ave lapen Meghalaya pen longli ke hangta be lasi la so give and take a policy bangke nilitum ke krokrelan par si tame nilitum dimana bangke ani si chief minister ke bang huta memorandum me pak pidun lo hala bangke JCCPA pen si pidun hala dak si tame pulo lanon Pius Hajorika ka Chepahempu la so committee ala so committee bangke ampen ladak ke committee long ke member ke dudun ke amreng pen ke elitum daka MSc lo non ke EM lo Rina terang pido lapen ke hala socheng pen ke hetsing rong phardo lapen chinthong pen ke Obhijit Krodo lapen amri pen ke di ofing maslaido lasila so committee sitame withdraw nai lapen jongsi ahogahak la block 1 block 2 Khanduli PCR jong si Meghalaya damjui pulote la bangso arpu la bangso adaya bangke Karbi Anglong Autonomous Council non kachari bom atum si la bangso adaya bangke doi ke non amat ke awilang ayo la pen ke non amat kachini ke la so ABC bangke non si nili karjulong lang la penang lipa chini dun po ningarong lo la penalang litum pen sita men litum birta chala che apo la so tengsi ke kaddo kave la ABC pudet kalilo border ajeng ke dua asong budat kalau Karbi Anglong khela pen longri long pada farman karja po asong pen anke kachingki kache than pen laso ke claim ra peji fanili tumbori po la pen ke la ke tu non ke wangji kre iniar ni hamre na long dhorna ke do lale ka pijut kali la dak pen eli tu muje pini pen ke chenglo hala ke puthot lo la so pen a fisi la so bange dambom po ili tum adu hoy thir klong kleti ke la Hills Tribal Confederation na hin pen ke la pen dak ke do na song do ana bangke la ke claim bon bompo so la rat ko na satu pachini mala Hills Tribal Confederation mate all Assam Hills Tribal Confederation all Assam Tribal People Confederation pu isi tuning October achiklo pen si la khachengwai chenglo
lapen non puta labang pangdak pe memelang halaso keseng inang ko kadim bangke non asam angkang asam arlo kedo tribal atum an sita me akhaitin sita kisung si ka chetong nang lo bisarlam longli phelang alam pulote plain na jo sita me laso tribal belt and block anta ki free ye fancy bor ilo lapen ke tribal lapen ke longli ke pacheka one na ok sita me ilitum karbi tum handa tupe lake lang lapen langa ok ateng lo langa ok ta langyong pensi ended ra korabi ko lo pulong te lake lamso chardak flap flap po thilot dasi hala so tengsi hala dak tribal ke doan boru pen chenglok missing pen chenglok sonwal pen chenglok ke doan ab tribal ilitum karbi tum pen tiwalo lahoi rabhalo lahoi kadok kaveli tum chelang pet pen si hala so all Assam Tribal People Confederation puke keseng pola pen ke non la inkorasia nilote la bangso arona teng pen pangdak po ala da convention sido po ala si pangdak po la pen hala so along ilitum karbiang long arloke do tribal tuman sida karbi pen chenglok kopi akisung sika chetong nang mahala an sita me hala dak ke ponun thegia bang phansi ko pilumai litum la dakta Hills Tribal Confederation to bangke keseng la sila bangke ilitum lesung krung sitame ilitum ta iri chenep nangkok lasi tribal doan ke asam arlu non ke doan bang ke bisalam naga tum ke bang amethang state do koklo halatum ke almost secured lo lason si mi ason kisung ke phonang bom sitalai methang state kabe bang state arlu ke do non tribal state arlu ke do dun kok ajoini si lasila non tribal state arlu ke do tribal atum an la kisung an sita kacetong ason doan sitame kisung ke boy kacetong an doan sitame laso kacerap siroi thegi fan lapen ilituma demand autonomous state a demand long standing demand sitame dakra ala kaprek thoi ke dua tribal tumta nanga pachito dunji ala tum apenta kerap ke long nangye phansi la Hills Tribal Confederation da ke seng